Riria airetu anini mohanda tene mari thukuru, aingi ao nimekoraga ni matiganiria mathomo makemena na oho magakorwo magithutukanio. Na kumana na uu, riu murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Embu Njoki Njeru ni ambiriirie mubango wa mwanya wa gucokia airetu ta aya thukuru niguo marikie mathomo mao na itanya ria kumateithia mahote kwirugamirira kimuturire. Kimaliza form 4 tutakaa chini tena tujadiliane. Tujue unataka kwenda short courses, either ni ya 3 months, ama ni ya 6 months, ama ni ya 1 year. Pia katika ofisi ya mama county nitawalipia course zile ambazo mtachagua. Njoki augete niguo gukinyaniria mubango uyu egukorwo akihuthira kigina kiria kiheanagwo ni thirikari kia GAF kuria oretie airetu aya gwikirira mathomo mao, akiongerera ati megukorwo magithie thukuru cia secondary cia kuinuka iria o megwithurira na makiria iria imakuhiriirie niguo makarora ciana ciao. Wasihi wanafunzi, najua wewe ni mama ama ni bibi ya mtu, lakini kuanzia asubuhi hadi masaa ya jioni unajua wewe ni mwanafunzi bora, utakuwa chini ya uongozi wa mwalimu mkuu ama walimu ambao utakuwa na wao shule. Jioni ikifika wewe ni mama ya mtoto ama mama ya watoto ama ni bibi ya mtu, kwa hivyo utaenda nyumbani, majukumu ya nyumbani na kungoja. Support them. Kuna wengine naona wananyonyesha na shule zinafunguliwa next week. Maanisha lazima atataka kunyonyesha bado. It is our duties as the parents in the school to support them. County Commissioner wa Embu Jack Obur ni oritie airetu aya aria matanyiheire igana rimwe maiyukie mweke uyu na matikaringe mathomo itheru, guku akioria aciari airetu aya mamanyitirire, nao arutani makiorio matigathutukanie airetu ta aya aria maretikira gucoka thukuru. Walimu wakuu uko na jukumu kubwa sana kuhakikisha kwamba wakati wasichana wanarudi shule they are integrated well with the rest. Airetu aya aria magite na mweke uyu ni maukenereire makiuga ni magia na mweke wa keri wa kurunga miturire yao kuria na warutani anene a mathukuru ma secondary moretie kugia na mubango ta uyu wa guthara ciana cia tuhi. Ni athikite miaka 3 kiviko kiaga ni kirito na decide gucoka cukuru ngacokeria women rep wetu ngatho tondu naratire tira gututhomithia nironaga bai barito gucoka cukuru ni na mwana no riu ni nagia vinya tondu no etika gutulivira fees atugura uniform ngacokeria ngai ngatho jokete form 3. Ngenete muno tondu ni navo chance ringi ya kuthoma na niguo ni achieve goals ciakwa na nego ni mukenu muno ni acoka form 4 cokeria ngai ngatho ni muteu hope ya gucoka cukuru ni msine nguthoma na ni ngutethi mwana wakwa na acokeria winning rep ngatho. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri.